beci zoruri. 18 minit, 19 minit. Aijja de hóbor de kúb beci báiyain. Lebnanot Israile maijje, Israile Lebnanor mazé maijje, tokriban 40 zon manúic nuksan óiye hoór, pelin loi hámla goijje, ítara yó ítarar ekkán cóoror mazé beci nuksan goijje. Goto dui dinor lorair mazé dui zon, sair zon moijje, foila din, abar dusra dinor din de asé 40 zon foijjonto mara giyé hoór. Lebnanor mazé ziba niki part asé, íbaye mari diyé, Hezbollah hoó de íbaye. Palestinor mazé manúic kula hále 21,640 zon Palestinor mazé manúic mara giyé. Aró 70,000 ottú aró beci manúic de asé hospitalor mazé gá ói roiyé. Moot de ba ziyonor fotor mazé. Kintu de asé 7%. Tokriban 70% maiyafuain edde gurafuain. Eçe moijje de eçe 70% maiyafuain edde gurafuain. Aró 2 miliyon foijjonto manúic de asé górottu begór ói giyói Gaza elakar aró oinno oinno cóoror mazé. Hínti 80% manúic de asé, Israile diyé de zagar mazé roiyé. Israile diyé de zagar mazé hestán loiyóre táikke. Te tarattú zetókkonot aiyóre, Israilottú zetókkonor mazé aiyóre, zare zendilla goittó mone hoó, dóri, mari, façi, yián ítara goré. Manúic ín zin murutot ói giyói, ítara ódode, ítarar eddur mazé yó tara de asé, zindigi goríbolla boi roiyé. Ar kessú manúic maiyafuain ókkolor zoriya Israilor mazé, Palestinor mazé lorai tiyari. Maiyafuain ókkole beca beci bol der, añára zobin sári no zaiyum, añára yamma cóhid ói zaiyum, boi duniya hóde yián eddur, duniyaye yián bemainna duniyaye yián honi kiyóre faida no goré, añáre ki faida goribo? Duniyait aiyon mani moron, zeto sóore zai fariba, eto tuáñtte hisab kitab hom óibo, yián zanonor baade. E Palestinor mazé beci maiyafuain ókkole, de asé, nizor fuaindóre muúntu diyóre tiyai giyé, gura gura fuaindóre. Arkanor maa ókkol tuáñra hoçé? Buçor mazé Indonesiaye bol kélar de héçe. Thailandor mazé ziyolot foille fundor hóor. Biddír íba baade, ettirin sára uggúa caddi asé de, fen asé de, bútore íba baade. Ar kessú no raké Thailandor ziyolor mazé añára fúinni de. Te héndilla céñ ókkole, kec céñ ókkole lof faile, kec basi basi, kec kuwan asé, ín añáre bóle. Ín ó fúinni. Kiyá dalal ókkole loi zaiyóre eçe eçe goi. Eçe ítara kessú baser, ítara kessú baser, ítara kessú baser. Toi Rohingya fuain ókkol asé, híine maiyafuain dóriyoré kélar, oinno koume. En no gorí sen hoi sóoler. Hoçé, céñ ókkole, kec céñ ókkolor bútore. Rohingya gine maiyafuaindóre kélar, razar kec baser, uitará duñrar. Uitará basailor kuffar ókkole. Te hoddé óile tuáñra hoçé, tuáñrar fuain cúain hoçé. Zendilla maa bafor, héndilla fuain cúain hámaka óibo. Sóolor fua sóol, gurur fua gurur, gadar fua gada, tor baf hóraf no óile tui kiyá hóraf óiyos. Uggúa duwa ki gom ói zagói dodi, kiyá ín insanor nosol de étalla. 10 fattú uggúa duwa gom ói zagói. Híin ódode fore zaiyóre ódode dahait gunda bodmac nosol ín ói zagói ódode. Yar bade Israilor fouji 180 zon Israilor fouji moijje buli hoi Israilor dase hukumote céña goijje, Israilor hukumote hoiye. Toi 180 zone hoódde, eddin uddá 240 truck gari maijjé de, endilla sobut netor mazé diyé, lombor só. Toi in Palestini ókkole diyé. Kiyá BBC hoódde híba age Israilor tarif goríbo, yar bade kessú mora tora tulile, Israilottú ki óiye yián furaile, intu kessú tuli dóriyóre eri diba lagibo. Misá duwa. Te etolla hóbor Islami channelot faiba de, 180 foijjonto foila din truck gari baf lage. Yián to hoddin age. Ere ekkán truck garir mazé duizon tinzon manúic táke, ere bóle kula hale bekkíni mili lorai cúru óilo, ta bana moijjé de bóle 180 zon. In Israile dase céña gorer en hoór giya, Israile hukumote hoódde.